La mamma e la figlia Guagni è d'amore, guagni è d'amore Niente di te non si esce più assai A pensare quando è pesante C'è un cataplasma da tende Sì mamma, ma io volevo un marito Ma però, ma gli occhi veramente banditi Perciò, cosa tiene tanta saietta E ogni cosa gli occhi di fietta E' lasciata pure tristacca poi Caledà pure a mangiare Faccio come lo diavolo Perciò va a canna sempre usopatavolo Se faccio la trippa a canna E dormo solo su po' da vena Nesta è una cosa che non ci piace E gli occhi di un corpo a me non piglia pace E gli occhi di un marito Perciò insieme D'annunità Invece Ma gli occhi non rimbambiti E a me, amore Ci mi ha aggrattato il prodotto Non c'è da fare meraviglia Ci è capitata la mamma Può pure capitare la figlia Come può capitare da tutti i migli famigli E vuoi ci amare la mente se la piglia Figlia amore Niente desparare Ti dico come la fai Quando se la mente peppino Tu diengi sempre di signo Però non ci fai mai un piatto abbondante Tieno la claventra Mentre mezza vacante Cucinaggio Scritto bene questo A che si la farnesce De fai un petto Ci è propria vita Che faccio cacchiella Ora zucco Ardeccangiella E quando sta senza amere Tiene bella fresca E schiarita i pensieri E ci è vita Che all'aria non si muove Non ci fai più Rompruva Gli usi lo stesso Metodo E vedrai Che è buono Come faccio io Penso Gli ladriette La chieba Che è un baronza Cucate In un fusto E cunza Pure che non è Vero Collarela Sabe Cunza E' buono Da collare E' buono E' buono E' buono E' buono E' buono E' buono E' buono